Piggappaat aallakaatinneqalerpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoraluit Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Arctic Hotel. Unnuk aappassaa ullumikkut aallakaatilerpugut Aasianniit, tassalu massakkut taxarpugut, taxartitsigut nalunngilluinnarpaa, nunatsinni Aasiaat aqquserni pitsaanerpaajunngitsut. Aamma uagut malugisinnaavarput takusinnaavarsi asseq savippilulaartoq. Tamassi isiginnaarluarisi. Piggappaat unnuk manna Aasiaat katersortarfiani aallakaatinneqarnissaanut tamassi maani isersimasusi kiisalu isiginnaartusi tikilluangaaratsi. Pulaartoqassaanga, taanna sammerujumaarpara, tamassi piggalluarisi. Aap. Isersimaqatissara kiisami angut tamatta minnerusumik annerusumillu ilisarisimagunarparput. Ilaatigummi taalliorsimavoq imaattumik inunnguugami asanarluni. Aammalu inuit ilannguat aggerpoq. Immaqa annerusumik oqaatigisariaqarunanngilaq. Ilassilluarsiuk Angu Clausen. Angut. Taarteriaannaavutit ila. Taava pissanganassaaq aana killinga. Kuteriarukku taanna. Taava. Kisitsiusaassaanga. 12. 13. 19 marluk. Qassiusimassaaq taava 13 plus 19 marluk. Maani allaffimmiortaqarlugu. Ja. Aana. Imissannguit qilalikkunnaqaat. Qujan. Aamma aqqutaata takiami ila. Ila. Aamma katersortarfissaq tallisimanermut qanoq pinerpoq. Tallilaarnikuugami. Angut, qanoq taaneqartarput saniatigut? Knud. Knud. Kunussuaq. Taava Aasianni sinerissamilu Angussuaq. Angussuunerpit sunaana? Angussuunerit soorlu angussuusutit. Asuaa tassa taanna. Anguterujuugavit? Naamik, mikisuaraavoq. Atortorsaaravit? Naamik. Ateqaatipajuit sunaaffa takanna pisuullutit. Angussuaq. 1953-imi. Kisitsisit taanna ilaatigut nuannarineqarsimassaqaaq. Inuusimavutit Aasianni. Asu tamaani. Aasianni peroriartorputit. Peroriartorpunga tamaani. Taavalu aamma ukiorpaalunnguit Qasigiannguani raajarniarnerup nalaani. Taamatut. Raajarniarnerup nalaani taraajartarpisi? Imaat Aasiaat taamani meeraanissat inuusuttuunissat nalaani maannamut sanilliukkaanni qanoq suut assigiinngissutigaat taamanikkornik? Soorunami assigiinngissutilerujorujorujuuvoq. Taamani atortut allaanerupput. Suut atortoraasiit taamani? Qassanerpakka. Kaataqarpisi? Soorunalimi. Pilattuut. Pilattuuteqarluni. Aa, ipatseqanngilarmi soorunami taamani mobileqarnilu. Ila, ila. Nummer 60-ikkut. Naluara eqqarsaataanikuunersoq taanna. Inuit qassiupput taamanikkut meeraanissaq inuusuttuunersoq nalaani? Suna eqqarsaatigaa? Inuit maani qanoq Aasianni. Suu. Sukki immaqa taamanikkut 1500 missaani. Aa, suu. Naamik Nuummi. Illoqarferujussuusimassaaq taamanikkut. Tassami taamani peroriartorneq aamma sukkasoorujunikuugami 60-aat 70-ikkunni. Taamanikkut immaqa oqartoqartarpoq Aasiaat qaqqaqarnerugallarmat. Tassami ilaa aamma taamariaannaavoq ingaqqaqqakassapput ilanngarterlugu nukuneramikku. Qaqqatuarsia. Una ikkutilaa. Ila, ilaat. Kataqqajaamik. FBI. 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 Imaattoq. Inuussutissarsigutit taama tassami. Imaalinngikkallaraavit. Piniartutut aalisartutullu inuussuteqarputit. Ukiut. Aalisartuunerusoq. Aa. Piniartutut imatorsuunngitsoq kisianni. 64-ikkunni ataatarput Kaalilu Jeremiassenip angallatitaarmata taakku skajaffigilaarnikuuakka. Inuuninni. Tassa taanna ingerlaterujoornikuuara. Taamanikkut nerianngusarpit? Soorunami aallaqqaammut taamattarsimassaanga allatulli. Nerialoortarsimassaatit uangaagami. Suu. Taamani aamma neriaat naversorujussuartarluta. Puussiaqqami immaqa meriarfissaqarsimaginnanngilagut taamani. Imaani. Merianngullaranni. Ajoqisoq. Qanoq. Aamma nipilersortartuunerit qanga aallartippa? Tassa taama amerlanerit taamatut ilisarisimagamitsit. Nipilersortartuuneq aallartippoq immaqa 70 aallartilaarnerani. Immaqa 74-ikkunni Johansilu marluulluta. Immaqa guitarertalerpugut sumikkut atugai. Tassami taakkua nuannernerusarami ilaassallugit ila. Tassanngaanniit aallartippugut. Taava 76-imi innerulatut uatsinnut. Taasalerpugut taamanikkut. Ilataariarta Johansilu uangalu Alallu Kaaleerarlu. Kingulliit ataajunngilakka nalugunanngimmassuk imakku. Taama. Inneruulat oqaaseq atersoq taanna. Suminngaanniit ati taanna suna aallaavigalugu aterivissi? Inneruulat aallaavigalugu taakku imaaniittut taaraangat qammartartut ingerlaarlugilunniit qammartartut taakku. Saaliaas. Ilaasa eqqarsaatigisarpara immaqa naasut. Aa. Taakku inneruulat. Aamma taalliornikuusoq tassunga tunngakannersumik. Tassami. Inneruulat naajoqarpugut. Taanna. Kisianni allat Johan taanna sammiortut. Taallia. Tassami taanna qannanut imaanut tunngavoq. Ila. Eqqaamaviuk qangarpiaq inneruulatut nipilersoqqaarnersi inunnut tusarnaartoqarlusi, qitittoqarlusi? Ilumummi suu. Kisianni Immaqa eqqaamaqqinnaarpara inneruulatut ateqaleratta februarip 17-ianni. Uani nalliuffinni. Immaqa kanani kollegiat kantinaani nipilersoratta. Taamani inneruulatut uatsinnut naqissusernikuuvunga. Festerpisi taamani? Festi nalunaarallarmat. Amaaginnartarallaratta. Naa, taamani amaarnerluunniit ajorpoq. Susarassimi? Nuannaaginnartarpugut. Qassit missaanni ukioqarpisi taamani? 20. 27. Tamakku missaat taava ilakka. 20, 50, 40. Nukarliuneruppu. Illit taava naalagaasarsimassavat angajulliusimagukku? Naamik, taamaanngikkaluaq. Immaqa naamik naalaganiartoqarneq ajorpugut. Naligiimmik pisussaatitaallusi tamassi. Tassami. Ajunngitsumik inunnut takuserusukkaanni aamma taamaattariaqarpoq, naluinnanngilaq. Ila. Angut Clausen. Hans Jukku. Aamma allappara apeqqutiginiarlugu nujakkaajunikuugavit. Nujakkaarsuartut inuuneq taamanikkut qanoq issimava? Imatut. Soorunami nuannertortaqarpoq inuusuttuussani. Ikuallattoornikuusutit immaqa? Qanga. Qamanngilara. Inuusukkallaravit immaqa taamani. Tusarnikuugakku eqqarserisoqarsimasut. Aa, imerniartarfimmi suu. Immaqa. Imerniartarfimmi kinama oqalunniarnerlugu pinerpoq. Nanerup qaninarlugu aamma. Taamani iluatigitigalugu aamma ikuallattarpara. Pattakkamikku. Qatserisarparujuk. Naaqqilup. Taava qanoq oqarfigisimagit? Oqartissavakkit sinnerlutit. Naamik. Naamik. Yes. Aamma tassunga iluatsillugu angallatit, umiatsiat qanoq ateqartippiuk? Umiatsiara kingulleq. Aap. Umiatsiara ateqarpoq. Pisiarinikuugakku taamanna atilik atia atuinnarnikuuaa kisivit angutaavutit. Kisivit angutaavutit. Illimmi umiatsiarpit? Suu. Qanoq ateqarpa? Silik. Silik. Massakkut. Soorlu kisivit arnaanguit. Silippallaartumik taama silim taagortoq. Taakku. Maannga kanna kisianni. Nuanneq ila. Inuit saallugu oqaloreerput. Tusarnaarneqarluni nupparujussuaq. Aappaatigut eqqummik. Suu. Apersoriartulaarami. Naamik, asuli. Isumaqalaarami. Issuma. Issuma illuaannarnarneq. Aamma Kujataani nuukkaluarnikuusutit nalunngilara. Joo. Ilisarisimalernerpit kingorna. Joo. Sugavinuli Kujataani? Tassa nuliakunnguara taqqamani atorfittaarnikuugami. Taava taqqamaniippugut, taqqamani katippugut aamma. Igalikumi aamma. Igalikumi qaaqqusassagut ikinnerussammata. Joo. Qimaalaarpara. Qimaalaarpara. Taava tassa savaatiliorujorputit taqqamani. Naamik, savaaterinngilara. Qanoq aamma. Ikiuuttarpunga kisianni ikiugassaagaangata. Immaqa ikiuutipajunartarpunga sapinngisara naapertorlunga. Kisianni nuanneqaaq aamma taqqakkut najorlunga Igalikormiut inatsialassuugami. Inuit pitsassuugami. Igalikormiut kinguaavilu? Iinngungajallu. Asuk. Savamik toqutsinikuuit? Issuersinikuuvunga. Siullermik. Siullermik eqqarsartaraluarama issui peertaraat. Sunaaffa kiggisiinnartaraat. Milillugu. Taamaassimavoq. Illit misilikkusuppiuk nammineq? Massakkut issuertikka. Kisianni, kisianni nuannerpallaarunanngilaq. Ila, suu. Annernassaqaataamik killutilaarlugu annernarnikkaatigisoq. Taakku savaagamimmi ajunngilaq. Nerisassaannaagami. Suu. Nå, aamma iluatsillugu nikuilaarnermi erinnamik atuilaassaatit. Angu Clausen. Inunnguugami asaannarluni. Mingilerneqarsinnaanngitsoq nunarsuarmi maani kinguaassisartuulluni. Eqqaamakkit pigisaatit. Eqqaamakkit atukkatit. Nunarsuarmi maani atungajuarumaarmata. Asanninneq pingaarnerugami inuiaat akornanni ingerlateqqitassatut. Inuunerit ingerlagut. Siunissarlu aqqillugu. Kinguaassaqarumaarputit ikiuttuarumasunik. Suliatit ikappata. Misigisaat angippata. Qasuersigarumaarputit qaquguluunniit. Inuunerput takutikkumaarparput. Inuiaat akornanni ingerlateqqitassatut. Qujan. Aap, taamaalluta aamma ileqqoqarpoq maani. Kisianni Aasianniunngitsoq. Imaattoq makitsilaartarpugut aamma iluatsillugu maani inuit taama amerlatigineranni. Qujanarluinnartumik Anuni gavekortinnguamik tunisimavoq 300 kroner nalinganut pattaasilaarniarsiuk. Taava uagut aamma allamik sussaqannginnatta imaattunnguamik tunissilaassaagut eqquisa akornanni. Imaappoq issiavissap ataaniippoq allagartaq. Tamassi kaatortuusaariarussimassinnaavoq tiguissi. Kikkut eqquisimanerpat. Taava pissanganaq. Yes, ajunngilaq ataaseq. Naamik taava aappaa. Yes, aamma taaka. Taava kina normu etsiua, normoqarunarpoq. Normu qassiuppat? Femmi. Normu etsi. Qanoq ateqarpit? Navarana. Naggateqarpit? Suu. Qanoq? Larsen. Navarana Larsen aajuna. Tiitorfissat. Taaniarsiuk. Illimmi qanoq ateqarpit? Rara. Rara Ostermann Søholm. Assa, pilluarit aajuna. Aajukort. Rara. Taaniarsiuk. Ajunngilluinnarpoq. Taamani 70-ikkut naajartuarneranni politikkikkut eqeeriartuleruttornerup nalaani taalliarisartakkasi amerlalaartut politikkimut attuumassuteqarput. Sooruna politikkimut tinnerartartusi taama? Naluara politikkiviuneqarsoq kisianni immaqa taamanikkulli naammagittaalliorneq aqutsisunut pisoqataasimassaaq. Tassami sumikkut nuannaartorusorujuugatsigit aamma taamanikkut taalliortariaasii oqariartuuteqarneq aamma nammineq taava piumasarilersimavarput. Asanninnersaartarpit? Misilinnikuugunanngilaq. Kisianni eqqaamalersaarnikuuvunga. Aa. Eqqaamasalersaarnikuuvunga. Aa, nipilersortartut tamanna tamarmik nalugunanngilaat. Aamma illit. Ila. Nalunngeqaaq. Tassami aamma taamanikkut ila soorlu aasiit 79-imi aamma Qullissani immiusseqataavusi. Taamanikkut aatsaat siullermik immiussineq misilippisiuk? Taamani aatsaat immiussineq misilipparput. Aa. Ima Qullissani 79-imi imaat illuarannguami issuneq qammakkami illulia kisianni ilua qisoq. Kia issuineq? Asu kia kiaasimuneq. Issuneq. Taamani arlalippaalluta immiussivugut inuikkut. Inneruulit allallu aamma sakkakkut. Lallaatikkut. Allartaavalu arnat aamma taakkua qanormaa kilukkuugunarput. Aa. Taakkua aamma immiussipput. Angutit erruisarnissaannik kaammattuillutik allanillu. Taamatut aallaqarneq. Suu, taamanikkut. Naamik taanna taatarsi, taarniarsiuk. Immaqaasi taanna angusuaq ilagivaa, eqqaamagunarnata. Qanormi soorlu. Asatikkaangavit angussuartortarpaatigit. Usukkinnaluaq apeqqutit. Angussuaq. Aamma eqqaamaniarpara qangalaaq 90-it ingerlaneranni timmisartorneq annilaangagilaartarit. Suli taamaappit? Ilikorterit suli taamaappakka. Soorunami. Ajutooqajaarnikuuivit? Ila nakkaruttamik nuanniigunarpoq. Savimminersuup iluani. Tong. Takorloorsinnaavara. Kisianni oqartarpoq helikopterinnguaq isumannaannerpaajusarpoq nakkaraangat. Ima rotori uku kaavittaarami taava kigaattuusassuarmik nakkariartortarpoq. Taava sivisunerusumik ajortik. Sarpissuimik napigunik. Qanoq ilillutit napissagavit? Kisianni tassaavinnik makku nangiarinngitsorujuuakka. Kaffisorujunnguaq. Naa, kaffisorneq ajorpara uanga. Tituinnartarpit? Imeq. Skål. Skål. Aamma tikilaarsinnaagaluarpoq taanna imaattoq qassimiunerpa, Kuutami nersugaagassi Johannes ilumarluullusi. Aap. Taamanikkut Danmarkimiliarpusi ima ilaa? Suu, Danmarkimi. Danmarkiliarpugut tamatta taamanikkut. Ukiuani eqqaamanngikkikka qangaanersoq. Yes, maanna ajortuarnarnaa. 90-ikkas. 90. Kisianni nersugaakuttoorpusi taamanikkut. Aa, suu, taamanikkut. Nersornaasikuttoorpugut. Ajunngitsorsuarmillu pineqarlusi. Ilaanni suu. Sinnilimmik. Yes. Inuit ilannguat aggerpoq. Ilaqarnini nalullugu. Inuunini artorlugu. Naammaginnalersimallugu. Nunaqqataasami tunuttara. Nikangisuutullu illugu. Inuit ilannguat aggerpoq. Ilaqarnini paasillugu. Inuunini aqqillugu. Siunissaqartilerlugu. Nunaqqataasami ilassivaat. Ilagisuutullu illugu. Ilissilu. Tatatararai, tatararai. Tatatararai, tatararai. Tatatararai, tatararai. Tatatararai, tatararai. Qujan. Qujan. Nå, angut. Angussuaq. Angussuaq. Unammilerpugut. Aajuku. Tusartaatit. Siutequtit. Høretelefoner. Mobiileq nipilersuullugu. Arlatta. Nipilersuut nippaallugu. Oqalunneq tusaasinnaajunnaarlugu. Eqqoriaqattaassaaq. Tamatta soorunami immikkut. Qanitta aalanera atorlugu oqaaseq suna eqqoriarnerlutigu. Nipilersuut. Suu. Tusaajutigalugu eqqorniassaq. Tusaasinnaanngilagut immitsinnut oqalunnitsinni. Kisianni ukua tusaasinnaavaat. Paasinarpa? Paasivakkit. Uteqqissava? Taava siullermik oqaasissannut uku arlaat tiguinnassavat, nammineq toqqaannassavat. Unaalia. Suu. Takussanngilarta uanga una. Aa, takussuara una. Suu, kisianni immitsinnut soorunami. Ja, ja. Taava illit. Eqqoriassavakkit. Pilersuut. Suut atuarniaatagu. ADDD, ACDC. Tusaasinnaavit? Jakob. Qimmiutikka. Qimmiutikka. Simertisaqarpit? Qimmiutikka. Qimmiutikka. Immiussisaq. Qimmiutikka. Qimmiutikka. Immiussikkavit? Qimmiutikka. Tulliani. Ja. Nujaqanngilanga. Nuanaqarsinnaanngilatit. Nujaqanngilanga. Tusaanngilinga. Nujaqanngilanga. Tusaanngilarma. Nujaqanngilanga. Nujaqanngilanga. Tusaasiat. Nujaqanngilanga. Nujaqanngilatit. Ja. Kim Kielsen. Nipikik. Kim Kielsen. Nipi. Kim Kielsen. Nipikik. Kim Kielsen. Kim Kielsen, yes. Tassa, tassagooq. Takkuummi ataasaqartukulaavutit. Taava uanga. Sunagooq? Ja, piareerpunga. Sunattaru. Aamma. Qinissavarma. Inertissavarma. Qinissavarma. Qinissavarma. Inertissavarma. Angula. Naa. Ajorpoq, suli. Ajorpoq. Qinissavarma. Nipilersuunaasartoq. Tusaasorpara. Qinissavarma. Atorunna. Tullia, tullia. Taava kaavittussarmiunuuna. Aa, taava illit. Naamik. Taava illit. Taava. Angula sissu. Uanga. Aamma. Aataaqarpoq. Aleqa Hammond. Atisaqarpoq. Aleqa Hammond. Atisaqarporsuaq. Aleqa Hammond. Ataatarpoq. Aleqa Hammond. Nassaarpoq. Kakkaattoq silaqa. Aleqa Hammond. Nassaarpoq. Aleqa Hammond. Nassaarpoq. Naamik. Aleqa. Yes. Tassagooq. Taamaalillutit ajugaarussunaat kingulleq oqaaseq atori. Nassaarpoq. Paasiniarukku ajugaaqqinnagu. Taava pillagaasariaqassaanga illit ataaseraarnikuugat susaarpasikkama. Taava. Taava una uuminnga una kissassilaarlugu. Taava meqqoqaruma. Meqqoriassaaruma. Ajunngilaq. Neriuppunga meqqulerujussasut. Meqqoqarpianngilanga. Meqquiartinnikuugama. Tassalu ukkunaam tattuulluta. Una umannernera. Nuam taama. Ja, taannaannguaq naammaginnarniarlusi. Ilumoorpoq. Una, una ammappoq. Masnaqqu mooqqilaarsinnaasoq, yes. Nuilerpaa. Taava una. Tassa kissasserpiuk? Naamik. Naa. Ipputsiinnassuk. Sumut tamaat. Qannerma. Taava. Uninngatilaarlugu. Sukkasoorujussuarmik imaat nusuttariaqassaaq. Annernannginnerussapput. Imaassinnaavoq amera ilanngukkit ila. Nallinnakas. Qanoq ippasippa? Taama naammappasippa? Arnaq nalusimassinnguna massuk. Aamma illit attualaarusukkuma ajornanngilaq. Aamma? Taava. Uunga. Sumut. Ammut. Kanunga. Aap. Nå, qujanarsuaq Angut pulaarsinnaagavit. Torrak. Taali. Taaliarniarput. Aamma ilissi maani isersimasut tamassi. Neriuppunga nuannaaqataasimassasusi. Minnerunngitsumillu aamma ilissi qamani isiginnaartusi. Tulliani Ilulissaniit aallakaatitsilerutut pulaartorissavarput Juliane Henningsen. Tamassi ajunnginiarisi. Piggappaat aallakaatinneqareerpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoralugit Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Arctic Hotel.